Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире Алина Сусметова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Культура наци проекчӗпе республикӑри библиотекӑсем ҫӗнелеҫҫӗ. Шупашкар районӗнчи Тутаркассинче те халӗ ҫӗнӗ ӑру вулавӑшӗ пур. Шкула тата ӗҫе мӗнле ҫитмелле? Шупашкарти Соляной микрорайонта пурӑнакансем ирхине 24-мӗш автобуса штурмлама тивет. Сыватмӑшра ӗҫлекен тухтӑр та ахаль ҫынах, кӑшӑллӑ вирус сиплекене те хӗрхенмест. Ҫавӑнпах тухтӑрсем те сыхлӑх эмелӗ яраҫҫӗ. Мускавра финансистсен пиллӗкмӗш форумӗ иртрӗ. Унта Раҫҫей экономики тата финанс тытӑмӗнчи улшӑнусене сӳтсе яврӗҫ. Пухӑннисем умӗнче Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та сӑмах каларӗ. Республика опычӗпе паллаштарнипе пӗрлех паянхи лару-тӑрура усламшӑн ӗҫлемен пӗрлешӳсене пулӑшас тӗлӗшпе сӗнӳсем пачӗ. Мускавра ҫак кунсенче наци телекуравӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ӗҫлерӗ. Форумра пулса иртни ҫинчен Регина Кубайкина корреспондент тӗплӗнрех каласа кӑтартать. Раҫҫей экономики ҫӗртме уйӑхӗнче пандеми умӗнхи шая тухнӑ. Ҫулталӑк вӗҫӗччен ҫӗршыври финанс аталанӑвӗн стратегине йышӑнасшӑн. Ӑна ҫитес вунӑ ҫула палӑртӗҫ. Тивӗҫлӗ канурисене, сахал тупӑшлӑ нумай ачаллӑ ҫемьесене малашне те пулӑшатпӑр. Пирӗн тӗп тӗллевсенчен пӗри – экономикӑн хальхи шайне упраса малалла аталанма майсем тӑвасси, терӗҫ форума хутшӑннисем. Это была тонкая грань между тем, чтобы сохранить жизнь и здоровье населения Ҫынсен сывлӑхне, пурнӑҫ шайне тивӗҫлӗ шайра тытса пыма пулӑшасси тата ҫав вӑхӑтрах бизнеса аталантарасси. Шӑпах ҫак ыйтусене татса памалла пулчӗ пирӗн Чӑваш Ен Правительствин ҫак йывӑр тапхӑрта. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев йышӑннӑ планпа килӗшӳллӗн пирӗн экономика ӳсӗмӗ курӑмлӑ. Ҫак кӑтартупа эпир ытти регионпа танлаштарсан тивӗҫлӗн курӑнатпӑр. Ҫӗршывра пурӑнакансене укҫапа тӗрӗс, перекетлӗ усӑ курма хӑнӑхтармалла. Экономикӑна пӗтӗмӗшле епле аталантармалла? Финанс тытӑмӗпе ҫыхӑннӑ ҫӗнӗ технологисене мӗнле хута ямалла? Ку тата ытти ыйтӑва хускатрӗҫ форумра. Президент гранчӗсен аталанӑвӗн фондне улшӑнусем кӗртме сӗнчӗҫ унта хутшӑнакансем. Статистика тата тишкерӳ ҫӑлкуҫӗсемпе усӑ курса пӗрлехи тытӑма хута ямалла. Ку енӗпе тӗпчев ӗҫӗсене ирттерни питӗ вырӑнлӑ терӗ республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев форума хутшӑнакансен умне тухса калаҫнӑ май. Сӑмах май, Чӑваш Енре пилот проекчӗ ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланать. Раҫҫей Финанс министерствипе, Тӗп банкпа тата Раҫҫейри банксен ассоциацийӗпе тӑватӑ енлӗ килӗшӳ ҫирӗплетнӗ. Вӑл пулӑшнипе республикӑра финанс пӗлӗвӗн центрӗ, ку енӗпе финанс пӗлӗвне ӳстерекен волонтерсене хатӗрлекен центрсем уҫӑлнӑ, координаци канашӗ ӗҫлеме пуҫланӑ. Республикӑра шкул саккинченех профессиллӗ тата аслӑ пӗлӳ илекенсене укҫа-тенкӗпе тӗрӗс усӑ курма хӑнӑхтарса пырассипе тӗрлӗ проект пурнӑҫланать. По программе инициативного бюджетирования Чувашской Республики Халӑх пуҫарӑвӗ программӑпа республикӑра юлашки ҫулсенче 3 000 ытла проект хута яма пултартӑмӑр. Калӑпӑр, 2021 ҫулта ҫеҫ 700 ытла ӗҫ пурнӑҫа кӗрет. Ун валли ҫулталӑка 700 миллион тенкӗ ытла пӑхса хӑварнӑ. Кӗҫех тӗрев укҫисене тата ытти социаллӑ пулӑшӑва республикӑра пурӑнакансен пӗрлехи онлайн-лапампа усӑ курса илме пулать. Ӑна социаллӑ казначейство йӗркипе тӑвасшӑн. Ку ӗҫе Раҫҫей Пенси фончӗ тата налук службин управленийӗ йӗркелесе тытса пырӗҫ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Татьяна Трофимова, Павел Иритков. Чӑваш Ен хӑмла ҫитӗнтерессипе ҫӗршыври тӗп регионсенчен пӗри шутланать. Мӗн авалтан пуҫланнӑ ӗҫ паян та тивӗҫлӗ аталанать. Сӑмахран, Вӑрмар районӗнчи агроресурсы пӗрлешӳре 38 гектар лаптӑк ҫинче лартнӑ симӗс ылтӑна. Шӑпах халӗ ӑна пуҫтарса тирпейлес енӗпе хӗрӳ тапхӑр пырать. Урамра ҫумӑр ҫӑвать-и, вӑйлӑ ҫил вӗрет-и, ҫанталӑк ҫӗр ӗҫченне пӗрре те хӑратмасть. Вӑрмар районӗнчи пӗрлешӳре хӑмла пуҫтарса илекенсем те кунӑн кашни сехетне, минутне сая ямасӑр тӑрӑшаҫҫӗ. Тӗп тӗллевӗ вӗсен симӗс ылтӑна вӑхӑтра пуҫтарса илсе тирпейлесси. Хӑмли лайӑх та чун савӑнать. Ҫакна хӗрарӑмсемпе эпир 130 погонный метра утса тухма ҫӑмӑл пулман. Пурте тӑрӑшса ӗҫленипе ҫакӑн пек эпир хӑмла туса илтӗмӗр. Ӗлӗкхипе танлаштарсан хӑмла ҫинче ӗҫлеме халь ҫӑмӑл пирӗн. Халь эпир матка касатпӑр тракторпа, хӑмла ҫакатпӑр вышкӑпа. Халь хӗрарӑмсен те авӑрласа ямалли те, ҫулҫӑ иртмелли алӑпа. Пӗрлешӳре тӑрӑшакансем кӑҫал пӗтӗмӗшле тӑватӑ ял тӑрӑхӗнче 38 гектара яхӑн хӑмла лартнӑ. Ӗҫӗ кӑткӑс та нумай тапхӑрлӑ. Апла пулсан та ку енӗпе аталансах пыраҫҫӗ вӑрмарсем. Хӑмлана ҫитӗнтерессине ытларах механизаци илме тӑрӑшаҫҫӗ вӗсем. Тӗп тымарне уҫма, тӗп тымарне касма, тӗрлӗ имҫамсем сапма, вара хӑмлана ҫакма, ҫип ҫине ҫакма, татма та, типӗтме те веҫ пӗтӗмпех машинӑсем ӗҫлеҫҫӗ, механизаци тунӑ вӗсене, механизациленӗ. Кӑҫал пӗрлешӳре ҫӗнӗ техника та туяннӑ. Хушма икӗ трактор, навес оборудованийӗсем пулни ӗҫе самай ҫӑмӑллатаҫҫӗ. Ҫапах техника ҫынсӑр ӗҫлемест, ял халӑхӗн пулӑшӑвӗ те питӗ пӗлтерӗшлӗ. Ӗҫлекен ҫынсем пурри савӑнтарать пире. Ӗҫлекен ҫын нумай, пӗтӗм ҫӗртех тупӑш примерно пӗлтӗрхинчен чут сахалтарах ӗнтӗ, мӗнле калас, засуха пулчӗ. Ну, нумаях мар, примерно гектартан 18 центнер тухать ҫул. Пӗлтӗр 19 пулнӑ пулсан, ҫул 18-сем. Ну, пӗлтӗрхипе танлаштарсан начарах мар тесе калас килет. Пухса кӗртнӗ, тасатса тирпейленӗ симӗс ылтӑн вӑхӑт иртсен тӗнчен тӗрлӗ кӗтесне саланӗ. Ытларах ӑна ҫӑкӑр пӗҫерме тата сӑра тума туянаҫҫӗ иккен. Вӑрмар районӗнчен республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Николай Скворцов. Кӗрхи тапхӑр вӑй илсе пынӑ май пахчаҫӑсем хӑйсем туса илекен ҫимӗҫе тивӗҫлӗ вырнаҫтарма ӑнтӑлаҫҫӗ. Чылай чухне аслӑ ӑрри ҫынсем кишӗр-сухан, ҫӗрулми е тата ытти тутлӑ пахча-ҫимӗҫ таврашне ҫул хӗрринче е пӗр-пӗр лавкка ҫывӑхӗнче сутнине асӑрхама пулать. Ҫӗнӗ Шупашкарти Винокуров урамӗнче пасар ҫывӑхӗнче малашне пахчаҫӑсене суту-илӳ ирттерме меллӗ пулӗ. Кунта сутмалли ятарлӑ вырӑнсем йӗркеленӗ. Пахчаҫӑсемпе Маргарита Мельникова тӗл пулчӗ. Пасарта яланах халӑх йышлӑн ҫӳрет, ҫавӑнпа та ҫак вырӑна пахчаҫӑсем те килӗштереҫҫӗ. Малтан вӗсем кам мӗнле майпа суткаланӑ темелле. Пукан, курупка е тата ытти хатӗр-хӗтӗр таврашӗ ҫинче хӑйсен ҫимӗҫӗсене вырнаҫтарнӑ. Ҫумӑр пӗрӗхме пуҫласанах вара кутамккасене пуҫтарма тивнӗ теҫҫӗ кунти сутуҫӑсем. Халӗ вара юр та хӑрушӑ пулмӗ, палӑртаҫҫӗ вӗсем. Туса пачӗҫ ҫавӑн пек вырӑнсем питӗ лайӑх. И этот, тем более бесплатно, тӳлевсӗр тенӗ пек. Ну, убирать тӑвӑр терӗҫ хӑвӑр хыҫҫӑн теҫҫӗ, что Это грязян пултӑр теҫҫӗ ӗнтӗ вӗсем. Вот питӗ пысӑк спасибо калас килет. Кунта лайӑх сутма халь ӗнтӗ. Меллӗ, меллӗ, питӗ лайӑх. Малтан кунтах сутса вон лери вырӑнта тепӗр ӗнтӗ пӗр вон халь вӗсем пире кӳртмеҫҫӗ унта, сутма юрамасть теҫҫӗ. Вот ҫавӑн хыҫҫӑн город администраци туса пачӗ халь. Сутакансем валли 11 ятарлӑ вырӑн йӗркеленӗ. Кашни пӳлӗмре виҫшер ҫын та вырнаҫма пултарать. Проекта пурнӑҫа кӗртме муниципалитет хыснинчен пӗр миллион тенке яхӑн укҫа-тенкӗ уйӑрнӑ. Туянакансем те улшӑнусемпе кӑмӑллӑ. Ҫапах та аслӑ ӑрури ҫынсем кашни ӗҫе тӗплӗн пурнӑҫлама хӑнӑхнӑскерсем пӗчӗк ҫитменлӗхсене тӳрех асӑрхаҫҫӗ. Умӗнче пултӑр вӑл, пырса тухма. А хыҫала хушмалла пулнӑ ҫакӑнта. Ҫакӑнта 30 сантиметр. 60 сантиметр ҫакӑнта где-то. Ну, хӗрӗштерӗ, может быть. Вот ҫавна пӗр не догадались. Сквозняк. Сире ватӑ ҫынсене кӑштах хӳтлӗрех пултӑр тесе. Хӳтлӗрех пултӑр. Халӗ пӗр пире вӗрет сквозняк, эпир ватӑ ҫынсем час чирлесе кайма пултаратпӑр. Ҫавӑн пирки эпир хумпа пултаратпӑр. Хумасем, тӗпскер унта лайӑх мар ӗнтӗ вӑл, хитре мар. Хитре пултӑр тесен ӑна хушмалла икӗ хушшине. Сӑмах май, Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакансем регион ӗҫ-хӗлне йӗркелекен центра та ҫак ятарлӑ вырӑнсене лартма ыйтса пӗрре мар ҫыру янӑ. Халӗ вӗсен кӑмӑлӗсем тулли. Пахча ҫимӗҫ туса илесси вӗсемшӗн чун киленӗҫӗ-ҫке. Хам акап, хам лартап, хам ҫитӗнтереп. И тӑван хулана лайӑх продукци илсе килсе пулӑшап теп. Ҫавӑнпа та манӑн кӑмӑл ҫавӑн пек вот шутлап ҫакни. Ну, Администрацине тепӗр хут каласшӑн, ҫак мих туса панӑ условине спасибо. Ҫӗнӗ Шупашкар хулинчен республика кӑларам валли Маргарита Мельникова, Георгий Кривошеин. Шупашкар хула администрацийӗн ертӳҫи Алексей Ладыков куллен халӑхпа хутшӑнать. Ҫынсемпе куҫа-куҫӑн калаҫнипе ҫеҫ ҫырлахмасть, тӳрӗ лини те тӑтӑшах ирттерет. Ун вӑхӑтӗнче хулара пурӑнакансем хӑйсене канӑҫ паман ыйтусене параҫҫӗ. Хальхинче те вӗсем чылай пулчӗҫ. Хулара пурӑнакан нумай ачаллӑ ҫемьене Муркаш районӗнче ҫӗр уйӑрса панӑ. Анчах та унта нимӗнле инфраструктура та ҫук. Ҫурт лартасшӑн, пушхирте мӗнле пурӑнмаллине вара пӗлместпӗр, тет ҫемье пуҫлӑхӗ. Алексей Ладыков паян учетра нумай ачаллӑ 6500 ҫемье хӑй черетне кӗтнине асӑнчӗ. Вӗсенчен 2000-ӗшне ҫывӑх районсенче ҫӗр лаптӑкӗ панӑ. Инфраструктура йӗркелеме вара сахалтан та 3-4 миллион тенкӗ кирлӗ. Хальлӗхе ҫакна тума майсем ҫук-мӗн. Кӗрхи сивӗ кунсем ҫитнӗ май тӗп хулара тӗпленнисене хваттерсене ӑшӑ хӑҫан ҫитесси кӑсӑклантарать. Хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ. Кун валли пӗтӗмпех хатӗрлесе ҫитернӗ. Сывлӑш температури сивӗ тӑрсан 3-4 кунта пур ҫӗре те ӑшӑ ҫитеретпӗр терӗ. Инкубатор урамӗнчи 21-мӗш ҫуртра ытларах тивӗҫлӗ канури ҫынсем пурӑнаҫҫӗ. Каяш шывӗсене юхтарса ямалли тытӑма тума ыйтаҫҫӗ вӗсем. Проектпа смета докуменчӗсене те тунӑ. Хакӗ 300 пин тенкӗ. Тӳрӗ лини вӑхӑтӗнче специалистсене паян-ыран вырӑна ыйтӑва уҫӑмлатма ярасса пӗлтерчӗҫ. Строитель урамӗнчи пӗрремӗш шкула ҫӳрекенсене пӗлтӗртенпе бассейн ӗҫлеменни пӑшӑрхантарать. Ҫывӑхра спорт объекчӗсем ҫук. Сӑлтавӗ – вентиляци тытӑмӗ ӗҫлеменни. Шупашкар хула администрацийӗн вӗрентӳ управленийӗн пуҫлӑхӗ Дмитрий Захаров кун пирки пӗлетпӗр терӗ, ҫывӑх вӑхӑтра ыйту татӑлмаллине палӑртрӗ. Тӳрӗ лини вӑхӑтӗнче яланхиллех коммуналлӑ хуҫалӑх, ҫул-йӗр, шкулсемпе ача сачӗсем тӑвассипе, тавралӑха тирпей-илем кӗртессипе, ҫӳп-ҫап пуҫтарассипе ыйтусем уйрӑмах йышлӑ пулчӗҫ. Пӗр сехет ҫурра чылайӑшне уҫӑмлатма тӑрӑшрӗҫ, ыттисене тӗрӗслесем ирттернӗ хыҫҫӑн тивӗҫлӗ хурав парасса шантарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Павел Лисицын. Соляной микрорайонта пурӑнакансем те Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ патне тӳрӗ лини вӑхӑтӗнче пулӑшу ыйтса ҫырнӑ. Транспорт ыйтӑвӗ ҫивӗч тӑнӑран ирсерен микрорайонтан тухса кайма йывӑр. Каялла ҫитме хӗн. Йывӑрлӑха кӗрсе ӳкнисем патне эпир кӑшт маларах ҫитсе килтӗмӗр. Шупашкарти Соляной микрорайон ҫулсерен пысӑкланса унта пурӑнакансен шучӗ вара ӳссе пырать. Ирхи 7 сехетре чарӑну вырӑнӗнче лӑк тулли халӑх. Харпӑр транспортсӑр кунтан кирлӗ вырӑна ҫитме йывӑр. 24-мӗш маршрут автобусне пурте вырнаҫаймаҫҫӗ. Транспорта кӗрсе ӗлкӗрейменнисен тепӗр 20 минут кӗтмелле. Ҫапла вара кунсерен. Микрорайонта шкул ҫук, вӗренекенсен юнашар 23-мӗш пӗлӳ учрежденине ҫитмелле. Шкула юлас мар тесен ачасен ӗҫе васкакансемпе пӗрле тупӑшса маршрут такси ҫине лармалла. Пӗлтӗр вӗренекенсене шкул автобусӗ турттарнӑран йывӑрлӑхсем пулман. Кирлӗ вырӑна пурте вӑхӑтра ҫитнӗ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнчен автобуса кунта яма пӑрахнӑ. Телефонпа та пулин пирӗн Шупашкар хула администрацийӗн вӗрентӳ управленийӗн пуҫлӑхӗпе Дмитрий Захаровпа ҫыхӑнма май килчӗ. Автобуссем сахал, ачасем вара нумай. Ҫавӑнпа та ку йывӑрлӑх сиксе тухрӗ терӗ вӑл. Ирхи сехетсенче маршрутсен шутне пысӑклатма тӗллев лартнӑ. Унччен вара ачасен те, аслисен те ирсерен маршруткӑна мӗнле ларас тесе пуҫ ватмалла. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Екатерина Шеверова, Георгий Кривошеин. Тухтӑр профессийӗ яланах сумлӑ шутланнӑ. Кӑшӑллӑ вирус алхаснӑ вӑхӑтра вӗсен пӗлтерӗшӗ тата та ӳсрӗ. Гиппократа тупа тунисен кунсерен ҫынсене тепӗр тӗнче ытамӗнчен туртса кӑларма тивет. Ҫапах та сыватмӑшра ӗҫлекен тухтӑр та ахаль ҫынах. Хӑрушӑ чир вӗсене те хӗрхенмест. Ҫавӑнпа та республикӑри клиника больницинче тӑрӑшакансен 76 проценчӗ ку усал муртан сыхлӑх шӗвекне яртарнӑ ӗнтӗ. Операци пӳлӗмӗнче шӑп. Медицина хатӗрӗн сасси ҫеҫ илтӗнет. Шурӑ халатлисем пӗр-пӗрне куҫпа пӑхсах ӑнланаҫҫӗ. Паян вӗсен сӗтелӗ ҫинче кӑшӑллӑ чире пула асапланакан ҫын выртать. Ӳпкене сывлӑш капланса ларать. Вӑрах вӑхӑт ҫак амакпа кӗрешнӗ хыҫҫӑн тухтӑрсем ӑна операци тума шухӑшланӑ. Яваплӑ ҫак ӗҫе тунӑ чухне анестезиолог-реаниматолог пӗлтерӗшӗ пысӑк. Унӑн ӑсталӑхӗнчен ҫын ҫак процедура хыҫҫӑн тӗрӗс-тӗкел наркозран тухасси тата ытти те килет. Сергей Яковлев ку профессире 17 ҫул вӑй хурать. Шел пулин те, вӑл хӑй те кӑшӑллӑ вируспа йывӑррӑн чирленӗ пулнӑ. Ҫавӑнпа сывалсанах сыхлӑх шӗвекне яртарма васканӑ. Эпӗ пӗлтӗр йывӑр чирлесе ҫӗнӗ коронавирус инфекципе выртса больницӑра кӑҫал прививка туса икӗ раз прививкисене иккӗшне те ҫӑмӑл чӑтса ирттерсе. Пӗлӗшсене, тӑвансене пурне те вакцина тутарма сӗнетӗп, тет ӑста реаниматолог. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Николай Скворцов. Ял библиотекисене юсаса ҫӗнетес ӗҫ малалла пырать. 2020-мӗш ҫулта Чӑваш Енри тӑватӑ библиотекӑна тӗпрен ҫӗнетнӗ. Кӑҫал тепӗр ултӑ вулавӑша юсамалла. Паян Шупашкар районӗнчи Тутаркассинче культура наци проекчӗпе ҫӗнетнӗ библиотека халӑха йышӑнма пуҫларӗ. Кунта хитре картина. Кунта картина была. Ну, ку эпир Санкт-Петербургра, ӑҫта эпир? Ага. Ялти библиотекӑра ҫакӑн пек шлемсем пурри вӑл питӗ савӑнӑҫлӑ, конечно. Кунта шлем тӑхӑнан та таҫта та кайса килен пӗр Виҫӗ виҫеллӗ куҫлӑх пулӑшнипе ачасем ют ҫӗршывсемпе хуласене, музейсене, экскурсисене ҫитсе кураҫҫӗ, тӗрлӗ вӑйӑ выляҫҫӗ. Вулавӑшри ача-пӑча лаптӑкӗсенче ӑс-тӑна аталантарма пулӑшакан хатӗрсем чылай. Ачасем ҫӗнӗлӗхе ӑша хывнӑ та ӗнтӗ. Кунта питӗ лайӑх, ҫутӑ, хитре. Кунта эпир шкул хыҫҫӑн кашни кун килетпӗр. 3D ручкӑпа ӳкеретпӗр, кӗнекесене вулатпӑр. Мана кунта питӗ килӗшет. Япӑх илтекен тата япӑх куракан ачасем те тимлӗхре. Ҫак сенсорлӑ сӗтел пулӑшнипе ачасем вулама вӗренеҫҫӗ. Ял ҫынни пушӑ вӑхӑтра вулавӑша ҫӳрени савӑнтарать. Ҫакна та палӑртса хӑвармалла, библиотекӑри литература фончӗн 23 проценчӗ чӑвашла. Шупашкарти ӳнер училищинче вӗренекенсем акӑ ҫамрӑк ӑрӑва тӑван чӗлхепе пуплеме вӗрентекен мультфильм ӳкернӗ. Пирӗн те тӗп тӗллев ҫакӑн пек ҫӗнӗ библиотекӑсене уҫнӑ хыҫҫӑн ҫак библиотекӑсем халӑха валли пуҫтарӑнма меллӗ вырӑн пултӑр, халӑха туртакан вырӑн пултӑр тесе ҫак ӗҫе ирттеретпӗр ӗнтӗ. Ҫавӑн пек пултӑр тесен пирӗн паллах ӗнтӗ библиотекарьсен те пӑртак урӑхларах ӗҫлеме пуҫламалла. Ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ мероприятисем ирттермелле, ҫӗнӗ евӗрлӗ ирттермелле ҫав мероприятисене. Эпир ӗнтӗ хамӑр енчен, патшалӑх енчен тӗрлӗ енлӗ пулӑшу парса пыма яланах хатӗр. Ку ӗнтӗ тӗрлӗ енлӗ ҫӗнӗ кӗнекесем те, пособисем те, Ҫӗнӗ ӑру библиотекине аслисемшӗн те кӑсӑклӑ тунӑ. Пурнӑҫ тути-масине, паянхи ҫӗнӗлӗхсене вӗсем никамран лайӑх хаклама пӗлеҫҫӗ. Вӑл пуҫланса кайнӑ 1918 ҫулта Ердовский клубра изба читальни тенӗ ун чухне. 60-мӗш ҫул кӗҫӗн вӗҫнелле Атлашевна куҫса килнӗ. Пирӗн унта Атлашевра пӗр клуб, деревянный клуб пурччӗ. Ҫав клубра пулчӗ. Ну, клубӗ, конечно, ҫунса кайрӗ вӑл. Вӗсем саккӑрмӗш ҫулсенче ҫунса кайнӑ хыҫҫӑн библиотекӑна уҫрӗҫ. Трехкомнатная квартирӑра. 14 домра. Халь паян кун 14 квартира. Трехкомнатная квартирӑна. Кӗнекесем пурччӗ. Ну, комната йышӑннӑ ӗнтӗ. Пӗр залӗ пулнӑ. Пӗчӗк кӑна, ытлашши пысӑк мар квартира пулнӑ. Унта залра полностью кӗнекесемпе ларма-тӑма вырӑн ҫукпа пӗрех пулнӑ. Мӗн те пулин ҫӗнни вулас пулать. Килте пӗтӗм хаҫатне ҫырӑнмастӑн. Кӗнеке вулама килте ҫук-ка, вот килет, кунта кӗнекесем пӑхап, хаҫатсем вулатӑп. И интернетра тепӗр чухне кунта лайӑхрах килет. Килте ун пекех вулаймастӑн, кунта лайӑх скорость мӗн те ытларах унта килетӗп. Ҫӗнӗ ҫурта пуш алӑпа кӗмеҫҫӗ. Хӑнасем чи хаклӑ та чаплӑ парнесемпе килсе ҫитнӗ. Тӗпрен ҫӗнелнӗ вулавӑш вун-вун кӗнекепе пуянланчӗ паян. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Андрей Шоклев. Хальхи вӑхӑтра ачасем интернет уҫлӑхӗнче чылай вӑхӑт ирттереҫҫӗ. Анчах та вӑхӑтпа тӗрӗс те вырӑнлӑ усӑ курсан ҫеҫ кӑсӑклӑ хыпарпа паллашма, ҫӗннине пӗлме пулать. Ачасене интернет уҫлӑхӗнче ҫӗнӗ технологисемпе тӗллевлӗ усӑ курма вӗрентмелле. Ҫак тытӑмра пысӑк утӑм тунӑ хастарсемпе паллаштарас тӗллевпе Раҫҫейре пӗтӗмӗшле технологи квесчӗ вӑйӑ иртет. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те вӑйӑ епле иртнине сӑнарӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти Кванториума ӑс пухма ҫӳрекен ачасем ӑмӑртусене ахаль чухне те хастар хутшӑнаҫҫӗ. Кӑсӑклӑ квест вӑййи вӗсене тата та ытларах илӗртнӗ. Хӗрӳ тупӑшу пуҫланиччен кашни ушкӑн регистраци тухать. Каярах вара кашнийӗн валли уйрӑм пӳлӗмсенче пурнӑҫламалли видеоӗҫсем хатӗрленӗ. Вӗсене ачасем ятарлӑ QR-кодпа илме пултарчӗҫ. Ыйтусем пӗтӗмпех ҫӗнӗ технологи, кӑсӑклӑ техника таврашӗпе ҫыхӑннӑ. Пӗтӗмӗшле сакӑрвунӑ тӑхӑрвунӑ ача пухӑннӑ паян. Квест ачасемшӗн питӗ интереслӗ, питӗ тӑрӑшаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен вӗсем ҫӗнӗ терминсемпе паллашаҫҫӗ, ҫӗнӗ технологи факчӗсемпе паллашаҫҫӗ. Ҫак квестра хутшӑнса вӗсем хӑйсем валли пулас профессине суйласа илме пултараҫҫӗ. Даниил Меркушев пӗр ушкӑна тарӑн тавра пӗлӳллӗ ачасемпе лекрӗм тесе палӑртать. Ҫавӑнпа та ыйтусен хуравӗсене пӗрле канашласа шырама тӑрӑшрӑмӑр, тет тӑххӑрмӗш класс ачи. Кашни ыйту шухӑша ярать, уйрӑмах интернет тата ҫӗнӗ технологисем вӑй илме пуҫланӑ тапхӑрпа ҫыхӑннисем. Тӗслӗхрен, ӗлӗк мӗнле фотоаппаратсем пулнӑ, мӗн вӑл пленка, ачасем сикмелли вӗрсе хӑпартнӑ вылямалли хатӗре кам шутласа кӑларнӑ тата ытти те. Пӗр сӑмахпа каласан, ҫул ҫитменнисем пуҫӗпех вӑйӑ авӑрне путса вӑхӑта кӑмӑллӑ та усӑллӑ ирттерчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Георгий Кривошеин. Патӑрьел районӗнчи Турханти вӑтам шкул Алексей Кокель ячӗпе иртекен пленэрпа паллӑ. Паллӑ ӳнерҫӗне асӑнса кунта ҫулсерен таврари ытти ҫӗршыври сӑрӑ ӑстисем пухӑнаҫҫӗ. Киҫтӗк тытакансем кӑҫалхипе вунтӑваттӑмӗш хут тӗл пулчӗҫ. Иртенпех ҫумӑр ҫӑвать. Кассӑн-кассӑн вӑйлӑрах та. Апла пулин те Турханта шкул умӗнче халӑх хӗвӗшет. Кунта 2007-мӗш ҫултанпа Кокель пленэрӗ иртет. Ҫак пӗлтерӗшлӗ мероприятие пуҫарса яраканӗсем вара Турхан ялӗн хисеплӗ гражданинӗ Лев Кураковпа Владимир Васильев профессор, Патӑрьел район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Рудольф Селиванов ҫак вунтӑваттӑмӗш Кокель пленэрне Лев Пантелеймонович ячӗпе ирттерме сӗнчӗ. Пленэр ҫулсерен нумай ӑстана пӗр тӗвве пухать. Кунта. пӗрремӗш хут хутшӑнакансем те, ҫулсерен ӳкерме килекенсем те пур. Тӗслӗхрен, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ ӳнерҫи Викентий Лукиянов. Вӑл Турханта ҫеҫ виҫҫӗмӗш хут. Пенза облаҫӗнчен Андрей тата Елена Вилковсем те ку енне ҫул такӑрлатаҫҫӗ. Владимир Чернышов вара Беларусь Республикинченех ҫитнӗ. Вунтӑваттӑмӗш пленэра пӗтӗмпе 11 ӳнерҫӗ хутшӑнать. Анчах ӳнерсен шучӗ ытларах та пулать. Мӗншӗн тесен кунта пирӗн барта паллашма, пӗрле туслашма тесе тата ытти виҫе ӳнерҫӗ килмелле. Пӗтӗмпе пӗр 15 ҫыннан ҫитет. Савӑнӑҫлӑ лару-тӑру хыҫҫӑн шкул ачисем хисеплӗ хӑнасене шкулти куравсемпе тата Кокель ячӗпе хисепленекен галерейӑпа паллаштарчӗҫ. Кунта шӑпах сӑрӑ ӑстисен ӗҫӗсем. Сӑмах май, пленэрта ӳкернӗ чылай ӗҫе тӗнчен тӗрлӗ кӗтессисенчи музейсенче те курма пулать. Пленэр ҫитес эрнере хупӑнать. Киҫтӗке пир-ҫийӗн ӑста вылянтаракансен хальхинче ҫуллахи сӑнсем мар, ылтӑн кӗркунне сӑнарланӗ. Республика кӑларӑм валли Милена Алексеева, Василий Дворников. Ҫак хыпарпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Кӑсӑклӑ пулӑм е район-хулари ҫӗнӗлӗхе сӑнлакан видеосене пирӗн пата саккӑр, 926, 21, 5, 21, 21 номерпе шӑнкӑравласа е ҫырса пӗлтерме пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, эфирта тепре тӗл пуличчен.